Na, hoi anō rā e te iwi, ka takarure mai anō te māngai tōrangapū o te Rōpū Kākāriki ki tā tātou wānanga inaianei. Koia, koia, ko Huhana Lyndon, koia hoki tāku e kōrero atu nei i tēnei wā nei. E te tuahine, Huhana, tēnā koe, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe e te Manahau, otirā tēnā koutou e te motu. E hoa, kia tīmata atu ki a Sharon Hawke, kāre e kore i tūtaki kōrua i roto i ngā tau nei, he aha ō maharatanga ki a ia? Rua wiki poa noa ahau i noho ki tōna taha ki roto Tauranga Moana, reira kōrero e pā ana ki ngā take o te wā, ā, me ngā tūhonotanga o wō tātou whānau ki runga i te here o te whanaungatanga, anō mō ngā take porotiki hoki. Ā, koia tētahi aronga nui Ōna e pā ana ki ngā mahi o te kāwanatanga, ngā mahi kaunihera, ā, me ngā take ā-iwi, nō reira e mihi nui ana ki a ia, ā, tētahi wahine koi, he māia, ā, ka tohe, ā, mō ngā take o te ao Māori, anō ngā take pāpāho, nō reira ahau e whakarongo ana ki tērā, ā, putanga tāroi, ā, me ngā kupu maumahara ki a ia e tino Aroha ana ahau ki taku iwi o Ngāti Whātua, ki te iwi whānui. Mm, tika marika tēnā kupu. Ko te mau tohe, ko te tohe rānei, ko ia tērā, ko Sharon Hawke, nōna e ora ana, hoi anō, anei, ko tāua, ko tātou katoa e tangi atu nei ki a ia. Hoi anō rā, ki ngā kaupapa kei mua i te aroaro o te hunga ora ināianei, Huhana, waipuke atu ai, waipuke atu ai te Tai Tokerau e hoa, ko Vaianu i kō tata ake nei, Kei te pēhea te haere o ngā mahi whakahaumanu ake i te takiwā i tēnei wā nei i runga i te mōhio, ia te wiki he waipuke ki Te Tai Tokerau? Koia ahau e kōrero tonu ana ki ngā āpiha o te kaunihera me te kāwanatanga, he aha kē tēnei rautaki nui mō Te Tai Tokerau, mō te ora o Te Tai Tokerau i te mea i te Hānuere, i te Maehe anō i tēnei mutunga wiki, ka puta mai te marangai, te tūpuhi ki runga i a mātou, ā, me te waipuke katoa i ngā rori, i ētahi o ngā whare, ā, pakaru pai ngā rori ki roto i te rohe nei, nō reira, Me pēhea tātou e mahi tahi ki te tauawhi i te hunga e noho ana ki te kāinga engari mō, mō te rohe katoa? Mahi tika ana te, te whakatikatika, te whakapaipai i ngā rohi me, me, me ngā rori hoki, āe. Mm. Te whakatikatika, te whakapaipai, me te ārai, te ārai i te āwhā kia kaua e pēnei anō te kino o te whiua o Te Tai Tokerau e te āwhā otirā e te waipuke. Ka mihi ki a koutou o Te Tai Tokerau, ko koutou e, e whakapiri ana i a koutou anō i tēnei wā nei kia māia koutou ki te kaupare atu i ngā uauatanga āhuarere nei i tēnei wā e pau pākau iho ana ki a ta, ki a koutou o Te Tai Tokerau Huhana. Ka mutu, kia noho tonu atu ki Te Tai Tokerau me tēnei pātai e whai ake nei, nā te mea, he hui ka tū ki te kaunihera o Te Hiku o Te Ika āpōpō, ko ngā amuamu a te kaikaunihera nei, a Davina Smolders e pā ana ki te mahi tahi, te whanaunga tahi rānei i waenganui i ngā iwi, ngā hapū me te kaunihera, te pūtake O ēnei amuamu āna, ō whakaaro ki tēnei wahine me te hui ka tū āpōpō? Ā, he kōrero rūkahu pōhēhē, ā, ki taku tungāne Te Kāhika, ā, o te kaunihera, otirā ngā kaikaunihera e kaha nei te mahi tahi ki te iwi Māori. Koia tēnei tētahi huarahi kua para i ēnei o ngā tau maha. Ā, nō reira āpōpō, ā, ka kōkiri ngātahi tangata Tiriti mai, tangata whenua ki te tautoko i te Kaunihera o Te Hiku. Kia kaha rā rātou ki te mahi tahi ki ngā hapū me ngā iwi. Me whakatū tēnei komiti whāiti, ā, e kīia nei ko te kuaka, ā, ki te mahi tahi, ā, ki te iwi, ki ngā hapū tonu. Koia tēnei mea i wawata nui te iwi Māori i te kāinga nei ki te mahi tahi. Ko tā Moko e whakatinana ana i ngā wawata me ngā hiahia o tō tātou iwi kāinga. E hoa, ko Moko me te Kaunihera o Te Hiku ngā tino tauira hei whai mā ērā atu kahika me ērā atu kaunihera huri noa i te motu. Ka mutu e Huhana e mihi ana ki a koe, ko koe hoki te tauira o te wahine Pukumahi te wahine ringa raupā, ka haere koe ki mea wāhi, ki mea kaupapa, ki te tautoko me te taunaki e mihi ana ki a koe kua kōrero mai nei koe ki te karere i tēnei ahiahi Huhana Lyndon o ngā Kākāriki, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā tātou katoa.